Melajah. Raga bahasa Bali harus raga kuasai. Pang melah raga. Pang sing raga melajah bahasa Inggris dogén, bahasa Indonesia dogén, nyata-nyatané anak sekarang, anak sekarang tidak bisa berbahasa Bali. Anggapa lebih kéweh. Anggapa lebih kéweh. Betul. Jani iraga, kéngkén carané bibik ngorahin pang iraga melah berbahasa Bali. Ngiring semeton sareng sami ajegang gumi Bali. Bahasa Bali, meraos Bali, mapakaian Bali. Pokoknya sami Bali. Bali. Bali adalah terbaik di Indonesia. Pulau terbaik di Indonesia itu. Pulau baik ter-Indonesia, di Indonesia. Pulau baik. Pulau terbaik. Pulau Bali, pulau terbaik di Indonesia. Nah, di seluruh dunia. Di seluruh dunia. Seluruh planet. Bali planet, Bali, Bali, Bali. Di seluruh planet. Seluruh planet Bali. Planet apa adané ini? Hah? Ini planet apa adané? Planet. Planet apa adané? Planet Bali. Planet bumi adané. Bumi Bali. Nah, jadi pasti ngomong-ngomongné raga. Mungkin iraga ngiring ajegang sareng sami, mabasa Bali, mabusana Bali. Ada tuh tutorné? Ada tutorné tuh. Setekan beliné mai. Dua. Dua nih, ada syaratang beli. Telu. Telu tusang, kena beliné beli bagus. Papat. Tepatang, kena beliné beli. Lima. Limakang pikayun beliné sané becik beli. Enemin titiang nuturang becik-becik beli. Pitu. Pituturin tiang sané melah-melah beli bagus, déwan tiang. Kutusang kena beliné lakar marabi jak tiang beli bagus. Sia. Siatin kena beliné beli. Dasa. Madasar beli masolah sané becik beli bagus. Dong adi kanti ngeling kéné bibik. Men ngeling karena bapa mémé kelangen. Men kéné terus. Cerik-ceriké berdua jani ngomong Bali, mabasa Bali, madan Bali. Iraga demen. Bececeh ya, madan. Bececeh ya peninggalan mémé. Tinggalin mémé ngeling. Tinggalin cang ngeling, mémé sedih ninggalin cerik-ceriké dua bahasa Bali, mabusana Bali, makejang jegég-jegég pokokné top Bali. Oke. Ajegang gumi Bali. Ané mabali dek kedék. Ané mabali dek kedék. Sontok. Sontok pélengané lah.